Hiăp Adai mă mơ̆ng hră Markô čih črăn 9, 38 truh 43, 45, 47 truh 48. Yôhan laĭ kơ Yêsu: Ơ Nai, gơmơi ƀuh laih sa čô yua anăn Ih pơđuaĭ yang sat, samơ̆ ñu ƀu tui ƀing ta ôh. Gơmơi khă ñu, yua kơ ñu ƀu tui ƀing ta ôh. Samơ̆ Yêsu laĭ: Anăm khă pô anŭn ôh, yua kơ ƀu hmâo hlơi ôh ngă tơlơi mơsêh amăng anăn Kâo, laih anŭn hiăp sat kơ Kâo mơtam. Kơyuadah hlơi pô pơdơ̆ng glaĭ kơ ƀing ta, ñu dŏ gah ƀing ta. Hlơi brơi kơ ƀing gih mơñum hơčăk ia, yua kơ ƀing gih mơ̆ng Pô Kristô, sĭt Kâo laĭ biă kơ ƀing gih, pô anŭn ƀu pơrơngiă ôh anŏ pơpŭ brơi kơ gơñu. Hlơi pơtơhneč sa čô amăng ƀing pô anet đaŏ gưt laih anai, dưi biă mă rơsung aseh pơdar băk ƀơi tơkuai hăng dlŏm amăng ia rơsĭ. Tơdah tơngan ih pơtơhneč pơrơbuh ih, čŏng hĭ bĕ. Ih đut tơngan ƀiădah ih dưi mŭt amăng tơlơi hơdip hiam hloh kơ hmâo dua ƀĕ tơngan, samơ̆ lê̆ amăng apui kơtir, amăng apui ƀu thâo djai ôh. Tơdah tơkai ih pơtơhneč pơrơbuh ih, čŏng hĭ bĕ. Ih đut tơkai ƀiădah ih dưi mŭt amăng tơlơi hơdip hiam hloh kơ dua ƀĕ tơkai, samơ̆ lê̆ trŭn amăng apui kơtir. Tơdah mơta ih pơtơhneč pơrơbuh ih, khuek hĭ bĕ. Ih bum hơgah mơta ƀiădah dưi mŭt amăng dêh čar pơtao Adai hiam hloh kơ hmâo dua bơnah mơta, samơ̆ lê̆ trŭn amăng apui kơtir. Ƀơi anŭn hlăt hleh ƀu dưi djai ôh, hăng apui ƀu djai mơ̆n.